kiel homo rilatas al komunik teknologio nun tempe. Ĉu la komunikiloj kaj lingvoj kiun oni uzas ŝanĝas ion en la enhavo kaj temoj pri kiuj oni diskutas? Ĉu ekzemple pepi en Esperanto per Twitter aŭ paroli nian denaskan lingvon per WhatsApp produktas fundamente malsimilajn spertojn rilate al komunikado? En ĉi tiu prelegeto mi montras kiel antropologio pri komunikado kaj sekreta antropologio provas respondi tiajn demandojn. Mi nomiĝas Guilherme Fiennes, mi estas antropologo kaj nuntempe mi instruas sekretan antropologion en la Ŝtata Universitato de San Paulo en Brazilo. Tiu fako inkluzivas esplorojn pri virtualaj sociaj retoj kiel Facebook, Twitter, Instagram kaj tio plu, pri kiel la interreto ŝanĝas nian aliron al tutmondiĝo, pri la konsekvencoj de algoritmoj kaj artefarita inteligenteco en nia socia vivo, kaj pri kiel amaskomunikiloj kaj ciferecaj komunikiloj pligrandigas aŭ malpligrandigas nian esprimliberecon. Tiuj estas kelkaj inter pluraj aliaj temoj esplorataj de ciferecaj antropologoj. Mi volas inviti vin por ke ni pensu kune pri kiel ni uzas komunikilojn. Ekzemple, la poŝtelefono. Poŝtelefonoj komencis esti vaste vendataj en la fino de la 1980-aj jaroj. Tiam ĉi tiu teknologio aperis por ebligi ke oni estu disponebla por telefonovokoj eĉ kiam oni ne estis hejme. Komence oni havis tiujn aparatojn ĉi tie, kiuj simple sciigis vin ke iu vokis vin, sed kiu ne ebligis ke vi parolu pere de ĝi. Iom poste la unuaj poŝtelefonoj estis vere porteblaj telefonoj. Ili estis iom grandaj kompare al la nuntempoj, pli pezaj, kaj oni kunportis ilin nepre en sakoj aŭ valizoj, kaj oni uzis ilin kiel telefonoj por voki homojn. Nuntempe ni havas ĉi tiujn saĝtelefonojn. Esti saĝa en tiu senco signifas havi pluraj funkcioj, kaj ni vidas nuntempe ke homoj uzas poŝtelefonojn por fari fotojn, registri videojn, legi librojn, retumi en sociaj retoj, send mesaĝojn pere de aplikaĵoj kiel WhatsApp, kalkuli, prepari kaj regule ĝisdatigi siajn tagordojn kaj planojn por la tago, kontroli mapojn, legi retmesaĝojn, skajpumi, lerni lingvojn amikume, kaj tre malofte voki aliajn homojn. Ankaŭ estas specifaj komunumoj kiuj uzas tiajn aparatojn en apartaj manieroj. Ekzemple, amaso da islamanoj en Anglio havas aplikaĵon sur siaj poŝtelefonoj, kiuj sciigas ilin kiam estas tempo por preĝi, kaj kiu montras ke kie estas Mekao, por ke ili preĝu en la ĝusta direkto. Intertempe, esperantistoj ofte uzas poŝtelefonon ankaŭ por trovi aliajn esperantistojn pere de aplikaĵoj kiel Amikumu, kiu baziĝas sur GoPoSo por mapi parolantojn de apartaj lingvoj kiuj estas apud vi. Interese en ĉiuj el tiuj ekzemploj, poŝtelefonoj estas malofte uzataj kiel telefonoj kaj praktike iĝis poŝtkomputiloj. Tamen tiuj eblecoj kiujn mi ĵus listigis estas kelkaj el pluraj aliaj por uzantoj de poŝtelefono. Sed tio ne signifas nepre ke ĉiuj homoj uzas poŝtelefonojn en la sama maniero. Telefon uzado kaj eĉ kunportado ŝanĝas laŭ la kulturo. Ekzemple, en Britio homoj ofte kunportas la poŝtelefonon en siaj poŝoj aŭ sakoj. En Ĉinio multaj homoj kunportas ilin preskaŭ ĉiam en siaj manoj. Kaj en Brazilo kelkaj homoj kunportas ilin en poŝoj aŭ sakoj, dum multaj virinoj kunportas ilin en sia manzonoj, sed preskaŭ neniam en la manoj, ĉefe en grandaj urboj, pro timo pri ŝtelistoj. Pri la uzado de la telefonoj mem, se ni pensas pri stereotipoj, junuloj tendencas retumi en la poŝtelefonoj multe pli ofte ol maljunuloj, ĉu ne? Tamen tiu diferenco ne temas simple pro malsameco pri aĝoj, sed ĉefe pro malsameco pri generacioj. Kaj jen unu el la plej grandaj kaj produktivaj konstatoj de ciferecaj antropologio: la distingo inter ciferecaj denaskuloj
cai diferenza imigrantoi. La diferenza de nasculoi, estes tiu ciu nascidis en mondo cia la interreto iam eses plene disvastigata. Diferenza de nasculoi, ne sentas la besonon, exemple, legi la man libron por usantoi, anto comenci usi iu ain tecnologion. Ili simple comenzas usi la aparaton, char ili iam alcutimidis pri la mastrumado de tiai tecnologio. Same kiel denascai parolantoi de iu lingvo, ili estas denascai parolantoi de la linguaggio de tecnologio, cae sentas sin confortei, por exemple, consideri la intereton kiel la cefa fonto por fari amicoin, informidi pri la mondo, cae aciri novan conoin. Aliflanque, ciferezza imigrantoi, estas tiu ciui migris de analogai tecnologio, kiel la televidilo, radia aparato, ca tio plu, al ciferezzai tecnologioi. Char la ciferezza linguaggio ne estas sia unua linguaggio, ili havas accenton, ciu montras che ili migris el aliei tecnologioi al la ciferezza mondo. Exemple, ciam ili ricevas retmesagion, anstato simple legi gin sur ecrane, ili ofte printas la retmesagion por legi ilin papere. Same, quelque elidi ofte demandas al siai amicoi, ciu vi ricevis la retmesagion ciu mi sendis al vi? Ne siente che retmesagioi esas ciam sendate, sen probleme, male o letteroi sendate per posto, ciu quel foie perdige sur voio. Pro tio, ege interes traito de diferenza antropologio esas provi compreni ciel homoi el malsamai generazioi, sociae classoi, religioi, culturoi cae lingvo comunumoi usas la interreton, la post telefonoi, cae aliae comunic tecnologioi. Sam kiel la sociae aspectoi de niei personae vivoi changas niei manieroi usi tecnologioi, ancau tecnologioi changas sociam vivon. Vidu la exemplum pri lingvo usado. Antau la creado de WhatsApp, Telegram, cae WeChat, exemple, homo kiwi volis mesagi unu la alian usante post telefonon, devis usi somoson, cae devis pagi la longetso de la mesajo. Pro tio, aperis plurei malungigoi de vortoi, porque taipado estu pli rapida cae mal pli costa. Tamen, post la popularigo de tui mesagiloi cae la creado de pli confortai clavaroi por post telefonoi, oni ne plu bezona zorgi pri longetso de mesagio. Tamen, la usado de mallongigoi daure existas ca igas ciam pli populare. Oni povas demandi, kial? La respondo parte estas, char mallongigoi estas amuzai. Escribi motoro anstato multe daridoi au la litero no sequat de la numero poc por diri night au nocto en la angla, estas multe pli amuza ol simple usi la cutiman vorton mem. Same pri emojioi, kiu aldonas pli da sentoi kai esprimoi en scribata linguaggio. Do finfine, kiel mi parolas pri tiui temoi? Kiel antropologo, mia lastempa esploro temas pri kiel esperantistoi uzas komunikiloi kai kiel tiaj teknologioj ludas rolon en Esperantujo. Dank al longdistancaj teknologioj, kiuj inkluzivas de poŝtkartoj kaj korespondado al tuj mesaĝiloj nuntempe, oni povas igi tiun internacian lingvon, vere internacian. Tamen, ĉu la interreto, ekzemple, ŝanĝis ion rilate al la kreado kaj funkciado de Esperantujo kiel komunumo? Eble sen la interreto ne eblus, ke ni konservu Esperanto-renkontiĝojn dum la pandemio. Eble pro la interreto estas pluraj maljunaj esperantistoj, kiuj ne plu havas ŝancon regule uzi la lingvon, ĉar kelkaj el tiuj homoj estas ekskluditaj de tiuj teknologioj. Eble la interreto ebligis Esperanton allogi pli da junuloj kaj faciligis fundamentan ŝanĝon en lingvo uzado nuntempo, kaj tio signifas ŝanĝon kaj en la lingvo mem kaj en la lingvo komunumo. Compreneble, mi ne respondos tiun demandon nun, ĉar consideri tiun temon serioze postulus tutan universitatan kurson.
Sed mi esperas che ĉi tiu prelegeto montris ion pri kiel teknologio influas la socian vivon kaj kiel la socia vivo influas en la uzado de teknologio. Kaj finfine pri kiel cifereca antropologio havas kelkajn ilojn por doni al ni respondojn pri tiuj demandoj. Dankon pro via atento kaj ĝis baldaŭ.